kɛ warɛgak canɛ tekɛ nɛn kä te kɔn ca rɔ̱diɛn lat. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ca ti ci tɔ̱ thuɔ̱ɔ̱k ca kɛ dee luɔy. Jiɛk kɛ ɣöö ba ti ci tɔ̱ thuɔ̱ɔ̱k ba kɛ luɔy. Ni thiaŋ cä dee luny raar kä mëë ci ŋä dee luɔy raar. Ɛ kui̱ ruacɛ dan ɛ latdä kɛ kui̱ gan kɔn tin gör kɛ käpdiɛn ɛ gua̱n tɛɛr. Nɛmɛ cɛ la serious matter tämɛ kä kɔn ɛ tin kɔn ɛn cɔal kɛ i̱ Nuääri. Plus ɣöö ŋän go̱o̱rä ɣöö bä ruac kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhɔaar kä Akobo County. Kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn in cɔal kɛ caap kɛ tëkdun. Ŋän bä ruac kɛ kui̱ caap kɛ tëkdiɛn. Ba ku to̱o̱n nɛ ba to̱o̱k kɛ kui̱dun yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ caap Akobo. Cia nɛn kä cia tekɛ li̱eŋ kä social media yɛn nɛy diaal kɔn in thil nɛn kɛ warɛgak. Ci wur mi cɔal kɛ Luruac Kɔŋ. Ca jakä bo̱thdɛ. Ca jakä bo̱thdɛ mi la jiöc jɛ wä raar wä lär ciɛ mɔɔr ni Nuääri ɣöö ɣän tɛkɛ mi cä decide ni ɣöö bä lät kä yɛ. Kä tɛkɛ mi cä nyɔk kɛ mi la̱tdä ŋän gua̱n wec ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia cieŋ ala kuany. Ci jɔw cɛ ben raar kä wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Ca report ɛmɔ ca ben kuɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Luruac Kɔŋ mi nan cɛ lar ɛ ɣöö jɛn ni nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë ca jiök bi jiɛn rɛy wec kä South, rɛy dhɔaar kä Akobo. Nɛy tëë kɔn dee cakɔ jiök ɣöö bia jiɛn rɛy wecni kä civilian ti la caap wec kɛnɛ nɛy tin kɔn tin ku la ji̱ wecni ti gööl. Ala ji̱ ku cam wa̱a̱ tin kɔn in lät ti la la̱a̱t. Nɛy ti kɔn in tekɛ manazamani. Ba la̱t yɛ kɛ thoŋ naath yɛn nɛy ti kɔn in la caap. Yɛn tämɛ jɛn i̱ bia luny rɛy wa luny rɛy wec kɛ ɣöö kɔn mëëdan cakɔ nɔmɔ la̱t kɛ ɣöö mëë känɛ wecni käp. Ɛn tämɛ mi cakɔ wec käp ɛ kɛn a Akobo thilɛ riɛk. Ɛ kɛn a Akobo thilɛ riɛk yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ luɔ̱nyɛ jɔw wä bia rɛy wec. Amäni yɛn caap cieŋ i̱ wa bia cieŋ. Min bä kulɛ la̱r yɛ jɛn ɛn yɛn caap ti kɔn i̱ cal kɛ caap Akobo. Ala mi lät kɛ kumɛ wurɛ mi cal kɛ Puɔl Naŋ. Ci yɛn diaal ɛ nɛn. Caap ilɛ la̱r jɛ yɛ lɔ̱ŋ. Cieŋɛ dan kä a yöt nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ yöt ca mɛy kiɛn la̱th piny. Ɛ jɛn ɛ kulɛ ben kä ja̱a̱ŋ ɛ bikɛ cop ni rɛy lɔɔkä kɛ duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cal kɛ Paluɔny. Ca mɛy kiɛn la̱th piny ɛ ɣöö kɛn i̱ cikɛ ji̱ köör. Nyuurkɛ la caap ti te dho̱ri̱kiɛn kɔn tekɛ thi̱n. Nɛy tëë kɔn ni tëëkɛ mi ca lo̱k kɛn kä kumɛ kɛ wä jɛn cɛ nyuurɛ bɛ rɔ pal piny. Mi cɛ thieekä yɛ a cia ku lar bä ɣöö raandun bɛ jiɛn la wä bɛ mänkun bɛ kɛ wä naŋ. Mi luni ɣöö jɛn ci tɔ̱ɔ̱c ni nyɛn kɛ män ɛn kɔn ɛ näk ɛ kärɔ̱. Ɛn gua̱a̱m mi tɛth thi̱n kumɛ mi nan ɛ jäl kɛ Puɔl Naŋ kuɛ nyin caap tin kɔn ɛ cam kɛ caap kuɛ kɛ mac tin yiëkiɛn kä naŋ ɛ män tɔ̱ɔ̱c ɛ kɛ män. Ci tha̱a̱ŋ naath tëë kɔn dee lo̱k kɛ jɛ ba mänkiɛn ba kɛ nyuak kɛ gaat ja̱a̱n tha̱a̱ŋkiɛn nööŋ kɛ rɛy duël wal. Nɛy dee luɔ̱ny kɛ kä thiec jiɛn tekɛ jua̱th ti gööl. Tëë ci nyieny kɛ naath cikɛ rɔ̱diɛn wä tɛ̈ɛ̈nɛ cikɛ nyuur kɛ nyuuriɛn nan kɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan a tekɛ thi̱n kä kɛn dee cua pɛl ni kɛ makarpon kualɛ la̱r i̱ history mɛ ci tuɔɔk kä yöt. Yɛn caap ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap Akobo. Mëë cɛ tuɔɔk ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ciök kɛn makarpon ka̱n cua caap cua kɛ wä cɔl ɔ kɛn i̱ bia kɛ bia cieŋ kɛ kɔn ji̱ malä thilɛ kɔn mec kälɛ. Manɛ dhɛmɛ, nɛy tin kɔn la luäk kɛn a ji̱ ku cam wa ka ben ɛ ba yɛ bɛ luäk kɛn. From there jɛn ɛ wä tuɔɔn wä jɛn cuɛ tekɛ nɛy tëë kɔn ɛn yɛn kɛ cɛ cia nɛn kɛ waŋdun kä social media. Kɛ ɣöö yɛn diaal use yɛn smartphone ni. Yɛn nɛy tin kɔn ɛn tin te cäŋ ɛn täämɛ. Use yɛn tin diaal tin kɔn tin cɔal kɛ smartphone ni use yɛn kɛ. Cia kɛ nɛn kä media wä tɛn nɛy ti ca näk kä yöt. Nakä kɛ ciötdiɛn kɛn dee ni ti̱ti̱ tin kɔn in te kɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ ci gatdɛ ni lul kulɛ ja̱a̱ walɛ. Ɣän mɛ bä kulɛ lar yɛ jɛ nɛn. Gua̱nan i̱ cia wä thi̱n tɛkɛ riet ca lat a dhol mi cɔal kɛ Ka̱n Ba Ŋuɔ̱t Gök. Ɛ Ka̱n Ba Ŋuɔ̱t tɛkɛ riet ca lat ɛn walɛ. Ti cä liɛŋ thi̱n a gɔaa. Tɛkɛ riet ca lat. Ɛ cäŋ ni min cuɛ wä guɔ̱t piny kɛ wä jiö yɛ bia surrender. Gat kui̱ kä ci nɛy bi surrender. Riet bä kulɛ lar ji̱ wä kɔn cakɛ bi surrender. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ci nɛy bi surrender tetdɛ jäŋä. Ruac nani ci Ka̱n Ba Ŋuɔ̱t ɛ lar yɛ. Ciɛ ruac nani cɛ lat. Cɛ lar ɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn. Ciɛ ɣöö kɛn mɔ kɛ wä ben rɛydan ba ciaŋ jiääk ba päl. Ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö ŋän la liɛŋä ni riet tin kɔn ci raan kɛ lat kɛ gua̱a̱thdiɛn. A cäŋ tëëkɛ mi jiääk mi lat i̱ ji̱ ram mɔ la palä tëëri piny kɛ li̱eŋ riet ni ku. Cɛ lar ɛ ɣöö bikɛ ben rɛydan. Cɛ ciaŋ jiääk nani cɔal i̱ ɣöö ba ciek ran ba ka̱n. Ciɛ cɔal i̱ ɣöö ba ram kɛl i̱ ba jiäk kä ba näk cɛ bi thil. Duundɛ ɣöö tɛɛkɛ ti ba gaŋ. Ci Ka̱n Ba Ŋuɔ̱t ɛ lar a riet ɛmɔ rin ɛ thuɔ̱k. Min bä kulɛ lar yɛn caap ti kɔn ɛ cia rɔ bar gua̱ny cia rɔ bar thi̱n. Gua̱ny nan ɛ cia rɔ bar thi̱n ɛ border South Sudan kɛnɛ Ethiopia. Ŋäc kɔn diaal ɛ puc ɛ ɣöö thilɛ kumɛ wecdɛdiɛn mi la ku involve kä mi la̱t kɛ ɛ kumɛ dhɔaar ɛmɔ. Kɛ yɛn caap Jinub Sudan ti na̱kɛ ɛ kumɛdun. Mun ni ɣöö gua̱a̱th nan gua̱a̱th ni jɛn ɣöö jɛn kä history ba yɛ wä näthin. Kä ɣöö bi ben ni yɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k kä köpɛ ba yɛ bä ŋuɔ̱t kɛ ɣöö mi nööŋ kɛ riɛk ɛn tämɛ kɛ gua̱a̱th da̱a̱ rɛw. Ci gat Nyalɛw cɛ loc kuäärädɛ. Ɛ cɛ lar kɛ ɣöö kɛn kuanyɛ kɛn mëëdan. Cɛ loc kuäärädɛ. Kuɛ jɛ lɛ car ɣöö kuäärä bɛ na bɛ nɛy ti ruacɛ bɛ kä ji̱ni. Go̱r kä jɛ wä bia bɛ rɛɛk yɛn caap. Bi nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ humanitarian ciɛ nɛy tin kɔn kual cɔal ji̱ kuɛ cam wa bikɛ bɛ rɛy kɔ ba tax ba kɛ bɛ jiäkä kɛ. Manazama ni bikɛ luny rɛy kä yɛn ca bia ben bi kuäär gat rɛy nya lɛw ciɛ bi kumɛ diɛn bɛ kulɛ pɛn guäthdɛ. Ɛ ɣän cuarɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ti kuayɛ displace kɛn kɛ tet. Ɔ ba yɛ bä tuc ciɛ ni kun. Cuarɛ kä moc kɛ buɔ̱mɛ bia kä moc kɛ ɣöö bikɛ tekɛ nɔɔk kä ba lar ɛ ɣä kumɛ. Ɛ bia luny rɛydiɛn kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ bä nä. Yɛn i̱ kɔn la ca. A ram rɔɔdu ku gaŋ kä ruaadɛ gaŋ rɔɔdun kä rɔɔdun guanan te yɛn thi̱n. Guanan jɛn ɛ puc ɛ ɣöö ba yɛ wä bä kä tiɛ guɔl. Mi wa yɛ wä bä kä tiɛ guɔl ba yɛ nä thi̱n guanan te yɛn thi̱n yɛn caap. Ba wä jɔɔc ɛ ɣöö kɛn ji̱ South Sudan ci kɛn a wä nä ciɛ mɛ ca na nä kɛn kä Burbiec. Ba wä jɔɔc ci kɛn a wä nä kui̱ Bunyä. Ɛn wanɛ mɔ tɛkɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti a guiy tin te kɛ warɛgakni diaal kɔn nɛn yɛn kɛ. Bɛ yɛ wä moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔ yɛn cia puɔ̱t mi wiaa wä luny rɛy ɛn täämɛ. Yɛn caap kä kua yɛ juɔc kɛ tet kä cia nɛn ni tha̱a̱ŋ wi̱i̱nikun kɔ̱kiɛn na̱k kɛ yɛ. Bɛ yɛ moc kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti ba yɛ ŋa̱r ri̱t run. Ɛ ɣän i̱ yɛn nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ɔ. Cuarɛ ruac in ca lat ɛ Puɔl Naŋ kɛnɛ gatdɛ ni Lul. In cɛ jiɛ wërɛ jam ruacni kɛ ciɛ muɔɔri. Lär yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ humanitarian ɛ ɣöö kɛ luny jɔw kɛ ɣöö kɛn ba kuän kulɛ bä jiɛ. Bi gat Nyalɛw kulɛ ben ɛ kuäär. Gat Nyalɛw a la kuäär ja̱a̱ni. Yɛn ji̱ köpɛ ŋän ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ di̱t diaal tëë kɔn tëë cal kɛ kɛn. Kɛ jɛn pan nä jɛ kä report diɛn ɛ lat kɛ kɛn kɛ gatdiɛn ni Bol Brown ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö kua̱r bɔw ni diaal. Kua̱r bɔw ni Ciɛ Yɔl. Kua̱r bɔw ni Ciɛ Nyääk. Kua̱r bɔw ni Ji̱ Maay. Tin kɔn te kɛɛl kɛ gat Nyalɛw. Bia kɛ bia kumɛ bia ben welcome rɛy wec kä nyuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛl kɛ gatdun. Ŋän cua ŋa̱cni ɣöö maybe a thuɔ̱k puc ɛn ɣöö kɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ di̱t kɛ ɣöö kɛn nɛy tin kɔn kɛ di̱t. Kɛn kua̱r bɔw ni kɛn ca dhuaar mi cɔal kɛ köpɛ. Cu lɔcdä diɛ dee ŋa̱c kä cua yɛ dee guic ɛ ɣöö kɛn nɛy ti̱ti̱ dɔ̱ŋ tekɛ kɛɛl kɛ kɛ cɛ bä jɔɔc ɛ ɣöö ɛ kac. Ɛ ɣän i̱ yɛn gua̱a̱ri diaal tin kɔn ɛ te raan kɛ läm ɛ dee mi tëë thi̱n. Ɛ thuɔ̱k puc ji̱ raan mi ci dhɔru ciɛ ba̱ny piny la wi̱i̱ cuc gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö bi cuc kä ɣöö bi wur jäŋ ɛ moc kɛ nɔk. Kɛ ɣöö mi wä yɛn wä ben rɛy rɛ̈ɛ̈k kä köpɛ bia gaatkun tëë pan tëë ci li̱w bia kɛ betray. Kä bia ciöt mi cɔal ɛ Lɔw bia cuɔt piny. Kulɛ gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö ba lar ɛ jɛn yɛn kumɛ ma jiääk ɛmɔ ɣöö cɛ caap ti thil mi te te dee diɛn cɛ kɛ wä juɔc gua̱a̱th tekɛ thi̱n kɛ ɣöö jɛn cɛ go̱r i̱ ɣa̱c ɣöö. Ko̱r ɛnɛn ɛn tɛɛrɛ ciɛ ko̱r mi go̱o̱rɛ ni ɣa̱c ɣöö kɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö la bänyɛ jɛn ɛ gua̱a̱th tɛɛni thi̱n ɛ jɔɔc jɛ kɛ ɣöö kɛn jäl kɛ drone. La thuɔ̱r kä jɛ kɛn ba ŋa̱c ɣöö ɣa̱c ɣöö tɛɛ wi̱n ɛ jɛn ɛ kula jäl kɛ kɛ ba na wec bikɛ wä kɛ jɔ̱ŋ naath. La ba̱ny kɛ ɣa̱c ɣöö ni piny ɛ kɛn ba wä go̱r ɛ gua̱a̱th te yɛn thi̱n kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö go̱r kä jɛ. Go̱r kä jɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba kathara ba lät kɛ caap ba caap ba kɛ näk kɛ ɣöö cual kɛ yɛ kɛ yɛn caap ba i̱ ɣöö. Yɛn nɛy diaal tin kɔn ti la caap ɛn ni cap kɛɛliw. Kɛ nɛy ti da̱ŋ rɛw ti ti̱i̱ tin kɔn ti la parties nyin South Sudan. A i̱ ɣöö kɛnɛ a ji̱ kɛ yɛn nɛy tiɛn kɛn diaal. Mi ram mi gɔaa mi ŋäc jɛ ɣöö i̱ nɛy ci ri̱k kɛ nɛɛkä cɛ yɛ dee tuɔk kɛ näk ni rɛy lɔɔkä min cɛ la rɛy lɔɔkä cɛ bi päl ki̱i̱r. Cɛ yɛ dee tuɔk kɛ näk ni rɛy lɔɔkä. Derɛ caap derɛ kɛ cua gɔ̱o̱l lɛ ko̱n ni ɛmɛ danɛ ca lep duɔ̱ɔ̱p kɛ jɛ lep kɛ ni jɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ tet. Ni ɛmɛ ca pal bɛ rɛy ni kä wuröör. Derɛ caap ni te kä wuröör derɛ kɛ cua päl derɛ cua pek kɛ gua̱n maay. Kä kɔn anän ŋa̱a̱ni kɔn anän di̱t. Cɛ di̱t diaal cɛ kɛ thuk kä wuröör. Cɛ di̱t diaal cɛ kɛ thuk rɛy dhuaar kä Akobo West. Cɛ di̱t diaal cɛ kɛ thuk kä Nyirol County. Mi runi ɣöö jɛn cuarɛ jɛ gäi bä ɣöö yɛn di̱t tin kɔn te kä Köpɛ i̱ bɛ yɛ päl. Jɛn cɛ yɛ bi päl. Ruacɛ kɛ kui̱ tëëkädun yɛn nɛy ti kɔn. Pila ɣöö gat Nyalɛw ɛ kuäär a ji̱. Mi ci rɔɔdɛ declare. Mi la tɛth lɔaacdɛ mi di̱t ni jɛn ɣöö ci di̱t Köpɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gat Nyalɛw wee danɛ guɔ̱r kɛ kɛn. Guɔ̱r kɛ jɛ kɛ ciöt mi cɔal i̱di. Kɛ ciöt mi cɔal i̱ ɣöö a i̱ ɣöö. Ɛn tämɛ mi ci ri̱wdun diaal ɛ ŋa̱c nɛy ti ŋuan ni kɛn. Ɛ ram ɛ ku nyuɔ̱ɔ̱r kɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱a̱r dɛ mi tɛth thi̱n. Nyuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ yio̱o̱k kɛ ca yɛn diaal wä bɛ ro̱ŋ. Ɛ cäŋ ba yɛ moc kɛ lät yɛn nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Köpɛ. Ba raan moc kɛ la̱t mi ciek kɛ lät kiɛn kɔn tekɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛn diaal mi nɛn yɛn kɛn tämɛ. Tekɛ kä ciöt ti nyin di̱t kɛ la liŋ raan ba cɔl ɛ minister. Ŋa̱ mɛ tɛnɛ, ŋa̱ mɛ tɛnɛ, kä thilɛ kɛ salaries. Rɛy wec kä Jinub Sudan. Ɣän ruacni ŋän kɛ yɛn caap ti kɔn i̱ cal kɛ caap Akobo. Ɛn ɣöö cuarɛ jɛ märin dhɔk ɛ bia luny kui̱ yiëër. I̱ kɛ ca lar i̱ ci wec tekɛ mal. Ɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Kɛ warɛgak nan kuɛn kɛ Lul. Ɛ warɛgak mi ca gɔ̱r ɛ Puɔl Naŋ. Kuɛl ɛ bi thöm ni message kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn birthday. Puɔl Naŋ la gɔ̱r ɛ jɛ bɛ order ni gɔ̱r bɛ kɛ yuɔr piny bɛ Lul biö bɛ Lul bɛ order. Gɔ̱r ɛn ɛ käl bia wä lar ni rɛ jam. Ɛ luni ɣöö ruac nɛn ca lat ɛ Puɔl Naŋ. Ɛ jɛn Puɔl Naŋ ja̱a̱n ɛmɛ ŋäc yɛn ɛmɛ cɛ nyin kä la̱th däärɛ. Thilɛ Puɔl Naŋ mi dɔ̱diɛn mi ci ben mi la Nuäär. Mi bia rɔ ku jakä ba yɛ pɛl a bia luny rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ wec gua̱a̱r run cuarɛ lɛ wek ka̱n ɛ lat. Thilɛ mi puɔth yɛ kɛ ɣöö rɛy dhuaar kä Köpɛ li̱w yɛn thi̱n i̱ wän kɛ buɔth. Mi ɛ buɔth mi te dhɔr mi cɔal kɛ, ma cia jɛ kä tiɛ go̱o̱lɔ. A jɛn the same buɔth ɛn jɛ yɛn thi̱n kä Köpɛ. Kɛ yɛn ca bɛlkun ca kɛ ca mɛ kɛy. Ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱c rɛy lɔɔkä walɛ tɛɛkɛ buɔth ni wänɛ ci wä ci ja̱ŋ mɛ rɛydɛ. Buɔth ɛmɔ te thi̱n ɔ ma näk yɛ ma kä tiɛ go̱o̱l ŋuɔ̱t ɛ bä. Ɛn nɛy tin kɔn i̱ go̱r kɛ dee luäk kɛn ba yɛ luäk kɛn kä tiɛ go̱o̱l. Ŋuɔ̱t ɛn kumɛ mi luäk na bɛ yɛ luäk bä kä tiɛ go̱o̱l. Nyuɔ̱ɔ̱r a thäärä jiɛn ɛ kɔn te yɛn thi̱n kɔn i̱ wän bä ɛn kä duel cikɛ dak kä Köpɛ. Mi lɔ̱ŋ ni ɣöö jɛn tëëkɛ riɛn mi ca lar ɛ Gat Nyalɛw ba ti̱em yɛ. Ci Gat Nyalɛw ɛ lar kɛ lɛpdɛ. Cɛ lar i̱ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Köpɛ. Go̱o̱ri jɛ ɣöö yɛn diaal bia ben rɛɛ kä yɛn ŋuɛ̈tni diaal bia mäckun bia kɛ ba̱ny ni lueeknikun. Bia mäckun bia kɛ la̱th piny. Thilɛ ram bi mac yɔ̱t kɔm i̱ wi̱i̱ mac wä yɔ̱t kumɛ cɛ lar i̱ bɛ yɛ bä wä ciɛ bɛ dhɔrkun cua̱l. Mi lɔ̱ŋ ni ɣöö rɛy dhɔaar kä Köpɛ ka̱n a täth. Köpɛ la da̱kä jɛ ni yɛn lɔw kärɔl yɛn a däk. Duel walɛ na la da̱kä jɛ ba däk ba dhil ki̱t a yɔt. Kä ba la nyakä ni jɛ kɛ läni. Yɛn a mi cɛ rial kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ dhorkun bɛ kɛ däk thilɛ da̱k mi leny da̱k ɛn te rɛy lɔɔkä. Cɛ Nyirɔl cɛ däk, Nyirɔl ku la lɔcdan kɔn lɔw. Duel walɛ nan te kä Nyirɔl jɛn duel walɛ leny kɛ mɛn duel wal Köpɛ. Ɛ jɛn duel walɛ nan ɛn daap kɔn ɛ gaat kä jɛn nan ɛn tekɛ kɔn kɛ dɔŋ. Min cɛ da̱k ŋot ɛ bä ba nyɔk kɛ läni. Di̱t ni tëk. Di̱t ni tëk. Mi lar kä jɛ ba juac ti kɔn ɛ ba kä cua̱th thilɛ dhɔr mi ci täth. Ji̱ ram ɛ ba pɛl ɔ ba dhɔr cua̱th. Thilɛ dhɔr mi ci täth kä thilɛ bɛl ti a duel. Ti bi ba̱ny piny kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi wi̱i̱ wä te kui̱ yiëër. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ ba bɛl ku ba kä lɔ naŋ. Ŋän ba raar kɛ ɣöö jiɔk yɛ yɛn caap kɛ ɣöö yɛn cia la li̱eŋɛ. La li̱eŋdun la yɛn a go̱o̱r ɣöö la ti yɛn kɛ dhɔɔt. Dhɔɔt ɛmɔ jɛn ɛ jɛn ɛ thuk yɛ. Wurɛ mɛ cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit ɛ ciɛ raan maarɛ Jinubä Sudan ciekɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ raandun. Ciɛ raandun. A yɛ ca pɛl ɛ gaatkun tin kɔn i̱ ca tekdiɛn kɔa. Kokɛ nɛy ti diaal ɛ kɔn kɛ ti ca kɔn i̱ tekdiɛn kɛ läpni kɛn kɔɔr ja̱a̱ni kɛ mi̱eth duɔɔthni ja̱a̱ni. Cikɛ nɛy ti tekɛ buɔ̱m kɛn ti diaal ɛ kɔn kɛ kɛn ca ŋa̱ŋ ti la liŋ yɛn ɛ te rɛy naath. Tha̱a̱ŋkiɛn ti kɔn cɛ ŋa̱a̱r rɛy thilɛ kɛ buɔ̱m. Tha̱a̱ŋkiɛn ti kɔn cɛ ŋa̱a̱r rɛy dee raan temi dee rɛ la̱t thilɛ buɔ̱m. Min ba la̱r yɛ gɔaa. Thilɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri mi la̱th kɛ gua̱a̱th mi bɛ duɔ̱ɔ̱r luäŋ kɛ lätni thi̱n. Ɛ kumɛ jäŋä mi ci nyuuri jɛn wi̱i̱ ŋɔaani tin kɔn cɔal kɛ nyin South Sudan kɛ ciötdun. Cuarɛ rɔɔdun jakä wä bia jiɛɛn ba gaat ba kɛ wä nyɔk kɛ nööt te döödun. I̱ kɛ ca lar i̱ ci wec te mal. Köpɛ jɛn mal ɛn nɔmɔ te kɛɛl kɛ yɛ ma liɛw kɛɛl kɛ wi̱i̱ yual lul. Yɛn caap Köpɛ kuäärun ɛ wi̱i̱ yual lul. Bɛ i̱ ciöl yi wian gua̱a̱th ɛn an ca yɛ däthin kɛɛl. Bɛ i̱ ciöl yi wian gua̱a̱th ca yɛ däthin kɛɛl kɛ jɛ. Sorry tɛɛr ram mi cieŋ i̱ yɔ̱ɔ̱t kä. Bi wi̱i̱ yual bɛ i̱ ciöl yi wian nyuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛl kɛ wi̱i̱ yual. A jɛn kuäärun ɛn ɛmɔ yɛn caap Köpɛ. So ruac mɛ jɛn an bä lat nɔmɔ kɛ kui̱dun yɛn ji̱ Köpɛ wä warɛgak nan ca go̱r. Ɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ mi ca bä no̱o̱r raar ɛ gatdɛ. Ɛ gatdɛ ni lur ruac. Thimɛ bi yɛ lueth thi̱n. A yɛ ca pɛl i̱ ba dho̱rkun cua̱th. Ɛ kɛ cua̱th kɛn dho̱r. Ŋot ɛ cieŋ ka̱n kɛ cua̱th bä kɛn dho̱r tɔ̱t yɛ raar ɛ walɛ. Ɛ cieŋ ka̱n kɛ cua̱th bä kɛn dho̱r tɔ̱t yɛ raar ɛ walɛ. Kɛ ɣöö ram mi lo̱w jɛ bɛ ciekdɛ nyuak kɛ wur jäŋä. Cɛ bi nhɔk bɛ luec rɛy wec kä Köpɛ. Cɛ bi nhɔk wä bɛ luec rɛy wec kä Köpɛ kɛ ɣöö lat in lat kɛ kɛn mi tekɛ rɛydun. Ɛ math jɛn ba mänkun ba kɛ jakä mänkiɛn. Kä ba yɛ cieŋ a jiäk a ɣöö thilɛ ram bi rɔɔdɛ wä lätdɛ kä gua̱a̱m mic bɛ rɔ lätdɛ kä thi̱n. Tëk mi ciek kɛ tëk ɛ te ji̱ Nathɛr thi̱n kɛ run an wäl kɛl a jɛn bi rɔ nyɔk kɛ lätni tɛm rɛydun. Min dɔ̱ŋ diɛn a bä lar yɛ Köpɛ ca math läm. Math kɛ jɛ läm ɛ kumɛ Jinubä Sudan. Math kɛ jɛ läm kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö Köpɛ ni mëëdan ɛ ca rɛy lɔk kä käp kän kɛ cop thi̱n. Cia kɛ pen mëëdan ci lɔw kä gaŋ. Cu ko̱r yɛn cuɛ pek ni ɛn ko̱r ɛ tɛɛr kɛn ɛn ɛmɛ cikɛ ben kä yuay. Kɛnɛ waat kän kɛ lɛn kä dhɔr mi cɔt ni ɛn puɔ̱ny a Köpɛ West kän kɛ cop thi̱n. Ɛn tämɛ copdiɛn rɛydiɛn rɛy nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Köpɛ copdiɛn rɛydɛ. Ca ti gɔw ca kɛ bi la̱t thi̱n kɛ ɣöö yɛn a wa nyieth yɛn. Yɛn ji̱ Köpɛ ɛ kumɛ Jinubä Sudan nyieth yɛn. A wa nyi lɔɔkä diaal tuɔɔkä kä Köpɛ mi kän yɛn liŋ a secretary mɔ a lar yɛ. Mi luni ɣöö da̱ŋ ɛnan ɛ däk kɛ Köpɛ. Cɛ bi pa̱a̱r kɛ mi dee tuɔɔk kä Nyirɔl kɛnɛ Wuröör a kua̱ lar yɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t te dääk ni kɔn kɔn lɔw. A ji̱n ɛ nɛn yɛ dhɔr mi cɔal kä Akobo West ɛn täämɛ thilɛ duel mi a cuŋ thi̱n. Ca dup kä ca dɔŋ kɛ diaal ca kä ŋuɔ̱t. A wa da̱w röör ciɛ nɛy ti kɔn in ciɛc kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn ni ɛn puɔ̱ny gatdɛ dun riɛk ga̱a̱c laarɛ jɛ kɛ ji̱ Köpɛ. A jɛn kualɛ go̱r ɛ ɣöö bä la̱r yɛ gɔaa ɛ ɣöö yɛn nyuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛl kɛ buɔ̱ny. Ta̱yɛ ɛn gua̱a̱th mɔ te yɛn thi̱n yɛ ca pɛrɛ. A gat Nyalɛw ja̱a̱ŋ ruac. Kɛ ɣöö gat Nyalɛw ciɛ kuäär. Ɛ kuäär kumɛ South Sudan. Ɛ jɛn nan bä ruac thi̱n ɛn ɛmɔ mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ duŋ gaat ni kɔn tëë kɔn ciɛ gaat kɔn. Gaat kɔn tin kɔn in liŋ yɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kap kɛ kɛ kä naŋ kɛ kä deey. Kä gaat ti pan cä ruac kɛ kui̱diɛn kä ca lar yɛ ɣöö nɛmɛ ɛ topic mi bi but thi̱n ciaŋ kä kɔn nɛy diaal kɔn te kä social media. Kɛ kui̱ tëëkɛ nɛɛn kɔn tin kɔn i̱ cal kɛ caap kɔn. Nɛmɛ riɛk mɛ te kɔn thi̱n cɛ gaat yɔ̱ŋ. Especially gaat ti kɔn i̱ cal kɛ gaat dhɔli. Mi tëëkɛ gua̱a̱th mi guɛc kɛ kɛn dee do̱r dee luäk kɛ jɛ. Ɛn tämɛ jɛ la yɛn anɛn la gaat ti ŋuan kɛ la rac yuɔr kɛ kä duɔ̱ɔ̱r. Mi tëëkɛ mi ci ben la wä pɛɛl kɛ yɛn nɛmɛ bia do̱r luäk kɛ jɛ. Gaat kɔn ni ɛn gaat kɔn te rɛ̈t ni tämɛ cikɛ yɔ̱ŋ. Go̱rkɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee rɔ yuɔr thi̱n kɛ kui̱ kä wä ba do̱r yɛn ba luäk kɛn. A jɛn ɛn an ɛn yɛn ɛn tämɛ la ɣöö nɛmɛ mɛ ci ben raarɛ cɛ gaat ti ŋuan kɛn cɛ kɛ naŋ kä gaat tɔ̱ kɛ gaat ci nya̱a̱. Min bä kulɛ lar yɛ jɛn ɛn. Pan cä ruac ala ɣöö ɣän puɔ̱nydä ba raar kɛ jɔw ɛn ca no̱o̱ŋ ɛn ɛ kɔn ɛn walɛ bä ben kɛ ɣöö tɛkɛ jɔw mi a yuɔ̱th kɛ näm a jɔw kualɛ yuth ɛmɛ nhɔk yɛn li̱eŋdɛ. Jɔw ran a yuɔ̱th kɛ kɛn ɛn tämɛ kɛn nɛy ti kɔn naŋ kɛ naath ɛ kɛn kä dhɔr mi cɔal kɛ Gambela. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ North Sudan ala kɛm North Sudan. Mi te kam dhɔr mi cɔal kɛ Egypt kɛnɛ North Sudan. A wäni ni kä kɛm ti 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 te kä East Africa ti kä rɛw. Jɔw yuɔ̱th kɛ kɛn lar kɛ, lar kɛ jɛ tëëkɛ gua̱a̱th tëëkɛ kɛm mi ca lɛp ɛ kumɛ a i̱ ɣöö mi wɛ na ŋi̱i̱c thi̱n. Ɛn tämɛ cä lɛ bɛ raar a walɛ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. I̱ ba raar kɛ ɣöö ŋäni ku cuɔm ni ŋäni ciɛ latdä ni ti kɔn i̱ ca latdä naath. Ba raar kɛ jɔw, kɛ jɔw muɔ̱mɛn i̱ dan ciɛ kɛ jɔw kumɛ. Ɛn ɣöö jɛn ci nɛ kɔn i̱ lar a gɔaa ɣöö kɔn thilɛ kɔ kɛm mi cakɔ lɛp. Thilɛ kɔ gua̱a̱th mi cakɔ lɛp mi ŋi̱i̱nɛ i̱ gaat thi̱n. A wa gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal a liŋ gua̱thni diaal a kɔn te yɛn thi̱n ɛn ɣöö kɛ nɛy ti naŋ kɛ naath tɔ̱ kɛ nɛy tëë kɔn dee ci ka̱a̱c raar kɛɛl kɛ kɔn. Nɛy tëë kɛn tëë mi ca lo̱o̱k kɛn kä South Sudan. Ti te wur mi cɔal kɛ Buay Rol Nyaŋ te thi̱n. Te wur mi cɔal kɛ Puɔl Malɔ̱ŋ te thi̱n. And then kɛ wur mi cɔal kɛ Buay Kandɔɔŋ Liɛm. Kɛnɛ ti̱ti̱ kɛ kɛnɛ tin kɔn tin yuɔth kɛnɛ mɔ kɛnɛ tɛmɛ. Bä yɛ kulɛ la̱r luɔt kä mi la̱t kɛ kɛn kä gaari. Min ca la̱rä ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ muktäbä dan ca la̱rä ɣöö ba bɛ la̱r yɛn gaat nuääri ni kɛ thoŋ naath. Ɛ ɣöö yɛn ŋäcnɛ yɛ gɔaa ɣöö yɛn cia cuuc kä go̱o̱r yɛn ɛ puc ɛ ɣöö nɛmɛ derɛ thuu. Ɛ kɛn ni kɔn mi tëëkɛ mi cakɔ jiɛ. Ci nɛy dee wä cɔl inaath tëëkɛ gua̱a̱th mi ba naath ŋi̱i̱c thi̱n kɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ mi go̱o̱r ŋi̱i̱c kä kɔn. Nɛmɛ ciɛ mi go̱o̱r ŋi̱i̱c ɛn ɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri gua̱a̱th tɛth thi̱n ŋäc ɛ duec ma̱a̱c. Dee cɔl i̱ yɛ dee bä jiöön i̱ yɛ kuak kɛ ti̱n cikɛ ben kɛ kuak kɔn. Ɛ kɛn ni kɔn thilɛ kɔ kɛm mi cakɔ lɛp wur mi cɔal kɛ Buay Rol Nyaŋ mëëdan ci kɔn diaal ɛ guɔ̱ɔ̱r. A wa ci Buay tëë mi cɛ lo̱k kä kumɛ Jinub Sudan ɛn tämɛ cɛ bä jɔɔy ɛ ɣöö Buay puɔ̱nydɛ gula agent. A ram kɛn mi lätdɛ la ɣöö tin diaal kɔn ti lätdɛ kɛnɛ kumɛ Jinub Sudan cikɛ däk piny. Kɛn gaat diaal liŋ yɛn kɛn tämɛ naŋ kɛ tëëkɛ gaat tëëkɛ guɔ̱m wä kap kɛ mäc thi̱n a Buay. Kä Buay mi lätdɛ ala ɣöö jɛn la wee gaat kam damɛ sɛ riek. Ciɛ ji̱ tɛ̈r jalabni tin kɔn ku la ji̱ kumɛ tin kɔn nyieny kɛ kumɛ North Sudan. Ca jiö ci kɛn connection la̱th kɛn nɛy ti̱ti̱ ca moc kɛ yio̱w ɣöö no̱o̱ŋ nɛy dɛɛcni bakɛ ji̱ ku la moc kɛ yio̱w ala ɣöö Buay kɔn ni yɛ yɛn gaat nuääri. Buay Rol Nyaŋ kɔn ni yɛ yɛn gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat nuääri kɛ yio̱o̱kiɛn kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Malɔ̱ŋ Awan. Liɛŋɛ jɛ a gɔaa ruac ɛmɛ bɛ ji̱thun bɛ gua̱c kɛ yɛ ciɛ kɛ rɛydun tɛɛkɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Buay. Lakin ɛmɛ cɛ bä raar kä ɛ message mi very clear mi la̱rä Nuer community. Kɛ ɣöö kɔn canɛ rɔ bi yɔ̱c kɛ mi ŋäc kɔn duɔ̱ɔ̱r mi tɛɛ mi näk kɔn banɛ yi̱ŋ lat. Mi luni ɣöö wur mi cɔal kɛ Buay Rol Nyaŋ cikɛ tekɛ contact mi ca tha̱a̱ny ɛ kɛn kɛnɛ damɛ thiriek ɛ jɛn kun a la naŋ. La naŋ ɛ naath cɛ wut ɛmɛ kualɛ cɔl i̱ Buay ɛ Buay Kandɔɔŋ Liɛm ɛmɛ cɛ kulɛ jakä ram ɛnɛn kulɛ ran mobilization. Mi kun a lɛ mobilize rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Ethiopia kä kɛmni. Min ca yio̱w kulɛ ka̱m jɛn puɔ̱nydɛ Buay jakä Adith. Ruac ɛmɛ la̱rä jɛ yɛ ɛ gɔaa yɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Buay kɛnɛ Malɔ̱ŋ jäl kɛ kɛɛl. Kuɔ gaat nuɔ̱ɔ̱ri lɛ bä naŋ bakɛ kulɛ wä ka̱m damɛ thiriek i̱ yɔ ba yio̱wkiɛn kulɛ thöp kä gaat kɔakɛ kɛ yio̱w. Gaat kɔakɛ kɛ kɛ yio̱w. Yɛn Nuer community, gaat kɔakɛ kɛ kɛ yio̱w. Gaat kɔakɛ kɛ kɛ yio̱w ɛ Buay Rol Nyaŋ, bɛ kɛ wä thöp ba yio̱wkiɛn kulɛ ka̱m jɛ. Ɛ jɛ la nanɛ lätdɛ nɔmɔ, thilɛ kɔn nɛy ti wäk, ti wa ŋi̱eecnikɛ, ti bi ben i̱ ba ko̱ran ba tɛɛr ɛ kɛn. No. Wa tɛɛr i̱ ko̱r damɛ thiriek ɛ kɛn. Ɛn nɛmɛ mi ci wä wi̱i̱ kɔrɛ wi̱i̱ jɛ luc yɔl a wi̱i̱ jɛ te government of South Sudan tɛɛkɛ te thi̱n ko̱n government of South Sudan, mät kɛ kɛn ɛ damɛ thiriek. Jäl kɛ kɛɛl rɛy köör ɛmɛ kɛ kɛn i̱ kɔn kulɛ nyieny kɛ North Sudan. Cia ŋa̱c kä cia nɛn ciɛ mi bial ala ni jɛ kɛ ca wen ciɛ wee ŋa̱n gua̱n tɛɛr kumɛ Jinub Sudan. Canɛ jɛ nɛn gua̱a̱th ɛ danɛ canɛ nɛn thi̱n kɛ ɣöö tëë kɛ gaat Junub Sudan ti ca käp. Kɛ gaat tɔ̱ tëë ca käp ti wuɔ̱ɔ̱diɛn kɛ bɛɛr South Sudan. Mi lundä ɣöö jɛn tharɛ nɛ mɛ mi nɛn yɛnɛ. A jɛn no̱o̱ŋ buay rɛy. Mi lundä ɣöö thilɛ kɛm mi ca lɛp kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɛ ciöt mi cɔal kɛ ɣa̱c ɣöö bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kä no̱o̱ŋ. Ci nɛy ti ŋuan kɛn ca nɛmɛ ca col a lä tämɛ lɛ ɣöö gaat diaal naŋkɛ kä dhɔr mi cɔal kɛ Uganda, naŋkɛ kä Kakuma, naŋkɛ kä rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia, naŋkɛ kä kɛm ti kam North Sudan kɛnɛ Egypt, kä naŋkɛ kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Ɛŋä ni yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔlɛ yɛn ɛ li̱ŋ wa̱a̱th ɛmɛ mi thiec ɛmɛ kuɛ ciak kɛ rɔɔdun kɛɛl. Ɣöö thilɛ kɛm mi ca lɛp ɛ ɣa̱c ɣöö mi wɛn a ŋi̱i̱c thi̱n. Thilɛ mäc ti ca thiec kä jalap ɛ ɣa̱c ɣöö ti ba kulɛ ŋun kɛ ciötdun yɛn gaat ɛ ti ca i̱ tɛkɛ dee mi ca ŋi̱i̱c nɔ. Ruac ɛmɛ ɣɛ ka̱c. So nɛmɛ jɛn message nan dee go̱r dee nyɔk kɛ mi bä ka̱m yɛ kä jɛn a ci bɛ raar kä muktäb. Ca lar ɛ ɣöö ba bɛ lar yɛn ɛ kɛ thoŋ naath kɛ ɣöö yɛn gaat diaal ɛn kɔn ɛ ka̱p kɛ kɛ ciöt ɣa̱c ɣöö. Thilɛ ɣa̱c ɣöö mi ci lɛp kɛ kɛm ŋi̱i̱c na thi̱n. Ba dee wur mi cɔal kɛ Buay Rɔn Nyaŋ ci Buay rɔɔdɛ cieny. Buay yɛ jɛn ɛ tɛɛ mi cɛ lo̱k kä kumɛ Jinubä Sudan ɛ kac thilɛ mi cɛ lo̱k kä kumɛ Jinubä Sudan. Ɛ cap kä wur mi cɔal kɛ Buay Rɔn Nyaŋ. Buay känɛ ni mat kɛɛl kɛ nɛ kɔn mɛ kac kɛ kac cɛ rɔɔdɛ mat kɛɛl. Kɛ nɛ diaal tëë kɔn ɛ tɛɛ mi ca lo̱k cɛ rɔɔdɛ mat ɛ kän Buay rɔɔdɛ mat. Thilɛ gua̱a̱m mi ci Buay rɔɔdɛ mat thi̱n. Buay känɛ rɔɔdɛ mat. Ja̱ raar Buay jäl kɛ kɛɛl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Malɔ̱ŋ. A jɛn siathɛ diɛn ɛmɛ kua yio̱w kua kɛ lɛ käp kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Malɔ̱ŋ. A jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔmɔ kucɛ wä go̱r la wä biɛ liŋ ciɛ kucɛ wä päl ci thuŋ tëë. Ji̱n gaat Nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ te guic ɛ gua̱a̱t ti thi̱n ɛ ci tëë. Mi wi̱i̱ wä kään ci jɛ wee la lät ŋäcni ɛ gɔaa wä mi wi̱i̱ wä li̱w. Cɛ bi la wä ka̱n ji̱ la lät kä ŋäcni ɛ ci tɛɛr ɛ ko̱n Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy ti kɔn ɛn tɛɛr kɛ ni ko̱r damɛ te riek ti te kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee lar yɛ kä ɛ jɛn information go̱r ɛ bä ka̱m yɛ. Bia tekɛ li̱eŋ thi̱n kɛ kui̱ ruac yɛ pan kä ruac yɛ mɛ go̱r jɛ puc ɛ ɣöö banɛ rɛy dee liny. Banɛ liny kä banɛ nyuur thi̱n kɛ ɣöö banɛ lan ɛ ciaŋ yɛn di̱t Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn in thieekä gaat gua̱thni diaal kɔn te gaat thi̱n. Jiök ɛ gaat ɛ ɣöö situation ɛmɛ kä cɛ puɔth dɔ̱ŋ cɛ kɛ päl ɛ la kuay. Gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö jɛn bikɛ te in gua̱a̱th tekɛ thi̱n mi tekɛ kä kɛmni bikɛ wa kuay Nuɔ̱ɔ̱ri run. Ŋot ɛn ɛmɛ ciɛ mi thuk. Mëëdan nɛ ci na nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ kɛ 1991 jɛn ɛ ba bä col ɛ kɛn kɛ 2013. Ɛ kam ɛmɔ cuɛ te run andi. Ŋäni tɛɛkɛ run diaal ŋot ɛ still mi cieŋ tɛɛkɛ mi ci ja̱ŋ ɛ la today. Ɛ cɛ kɔn kä döör ɛ kɔ̱kiɛn cɛ lun ɛ ɣöö yɛn kuay ti kɔn ci Kuoth kɛ kɔat gua̱n ti yɛn thi̱n dee yɛn rɔ wä thöp kɛ duun döör. Ka bɛ rɔ̱dun cuɔ̱ŋ gua̱n an te yɛn thi̱n nyuɔ̱ɔ̱rɛ kä palɛ rɔ̱dun piny. Bi Kuoth bɛ tekɛ cut kɛ bɛ tem bɛ la̱t rɛy dööran. Gɔaa ni jɛn ɛ puc ɛ ɣöö ji̱n diri li̱w kɛ dööru lakin nɛmɛ ciɛ lia̱a̱ dööru. Yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal nɛmɛ ciɛ lia̱a̱ dööru. Jɛ ruac nan go̱o̱rä dee mat kɔn nɔmɔ kä jɛn message ci bɛ raar kä muktab SPLM-IO. Ɛn ɣöö ca lar ba lar cap diaal kɔn thi̱n ɛn kɛ warɛgak ɛn ɣöö ruac nan yuɔ̱thkɛ. Ciɛ min ciötdɛ yuɔ̱thkɛ kɛ ciöt IO thilɛ IO mi ci kɛm lɛp. Thilɛ IO mi ci kɛm lɛp ɛ cɔl mi go̱o̱r gaat. Ɛ Buay Rɔl Nyaŋ ci Buay jɔɔc ɛ ɣöö jɛn cɛ kään ciɛ raandan. Mëë kac kɛ kac i̱ Buay yiëë raandan ɛ gua̱n kac ɛ ji̱ ram ɛ kac i̱ kac ɔ Buay ciɛ raandan. Buay ŋot kɛ jäl kɛ kɛɛl kɛnɛ Malɔ̱ŋ mi luni ɣöö ja̱l kɛ nyinkiɛn tëë kɔn tëë la̱t kɛ kɛn. Ŋot kɛ la ɣöö tharɛ kɛɛl ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö wur mi cɔal kɛ Malɔ̱ŋ. Ɛ jɛn poma ɛ jɛn ram mëëdan ɛ la poma, ɛ jɛn poma military la duŋ South, intelligence la duŋ South Sudan. Ɛ jɛn ram mëëdan ɛ la poma dee mëë la kuäär dee ni mëë näk kɔn. Ɛ jɛn ram mëë la kuäär dee ni mëë wal. Ɛ dan ɛ näk kɔn. Kɛ kɔn run tëë kɔn a ci wä jɔw. Today mi cɛ tuɔɔn wä kɛn pa̱nykiɛn ca rɔ bɛ mat kɛn a Buay Rɔl Nyaŋ tekɛ nyinkiɛn lat kɛ kɛn. Ka̱p kɛ yio̱w kɛn a tämɛ kä damɛ thiriek kɛ ciöt gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. So ruac ma jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ lär kɔn. Cuɔ̱mä dɔ̱diɛn in bä nyɔk kɛ käm gaat lɔɔkä. Tëë mi la latdä ni ciaŋ kä bä jaa latdä ni ciaŋ. Tëë mi la latdä ni ciaŋ kä bä jaa latdä ni ciaŋ. Nɛmɛ wëë kä Lɔw Nuer community. Kä nɛy ti kɔn in te rɛy gua̱a̱th ɛmɔ kä kumɛ Jinubä Sudan. Ti la gaat lɔɔkä. Ti te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Kä kɛn nɛy ti kɔn ca lia̱a̱dan kɔn caap Jinubä Sudan ciɛ caap lɔɔkä. Kä kɛn nɛy ti kɔn ca lia̱a̱dan ca tha̱a̱nyɛ kɛn. Ca lia̱a̱dan ca tha̱a̱nyɛ kɛn ɛ ɣöö di ɛ ɣöö kɛn ba kɔn cam. Tëëkɛ wur kɛl mi ci kɔn la duɔ̱ɔ̱r kɛ 2014. Kä kɔn nɛy ti go̱o̱r nɛy ɛ la ɣöö kɔn ɛn wanɛ mɔ kä kɔn nɛy ti te nɛy lät kä youth kä Lɔw Nuer youth community. Ci nɛy wä cuɔ̱ŋ kɛ kɔm lɔɔkä. Tëëkɛ riet kɛl mi ciɛ kulɛ la̱r ɛ ciɛ mɔŋ. Cɛ ŋäc jiɔ nyandɛ wä cɛ wä rɛy puɔl ɛ tiɛk kɛɛliw mi ki̱ni na ki̱ni kɛn ki̱ni tëë riɛm ci la kuäär. Cia rueyi. Ca jiɔ ŋu. Cɛ ŋäc jiɔ nɛɛku kɛ kɛn kɔn la riɛmdiɛn ɛ jɛn la cami. Ɛ jɛn kui̱c la jak kɛ ɣöö bi tekɛ bi wä kuäärä. Ɛ riet ɛmɔ ɛn tämɛ mi ŋäc nyandɛ ɔ mi ci nɛmɛ mi cɛ ben guäthdɛ ca car kä ca jiɛ thuɔ̱ɔ̱. Min bä kulɛ lar yɛ ɣöö kɛ nɛy tin diaal kɔn ɛn yɛn kɛ nyuur kɛ gua̱a̱r nan. Ciöt mi cɔal i̱ ɣɔw i̱ ji̱n kuäär ji̱ raan. La ji̱ kä jɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy tëkädu kɛ ɣöö ji̱n ba ji̱ luɔ̱th ɛ nɛy diaal ba ji̱ ɣɔ̱ɔ̱n na cäŋ ji̱ ram mi thiec jay. Mi ci kuäär ɛ ciɛ jiɛ. Ɛn ɣöö ba ji̱ cɔl i̱ kuäär. Ɛ mi la jak i̱ rɔɔdɛ kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nyni gua̱n ɛn ti̱ti̱n. Ci jak go̱r der bä raar thi̱n kɛ ɣöö luth nan la ka̱m kɛ ji̱ la luɔ̱th kɛ ji̱ män i̱ gaat. Ɛ cäŋ thilɛ ji̱ jay la jak ɛn gua̱a̱th duŋ ti kuäär ɛmɔ la jak ji̱ kä mi duŋdiɛn mi ca luäŋ köt. Kɛ ɣöö ji̱n kuäär. Ɛn tämɛ kɛn nɛy tin diaal kɔn nɛn yɛn ti la nɛɛ kɔn te kä Jubɛ. Tëëkɛ tha̱a̱ŋkiɛn ca lia̱a̱dan ca thanyɛ kɛn kɛ galam in do̱l. Kɔn Lɔw. Tëëkɛ tha̱a̱ŋkiɛn ca lia̱a̱dan ca thanyɛ kɛn kɛ galam in do̱l ti ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn mi ci wur mi cal kä Salva Kiir Mayardit cɛ ben piny. Ca kuäär dee mɛ nyɔ jɛ kɛn mani lia̱a̱diɛn. Nɛy te rɔ̱ kukɛ wä ka̱a̱t rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kɔn Lɔw kɛ ɣöö jɛn cikɛ bi ben piny rɛy kɔamdiɛn an tekɛ thi̱n kɛ ɣöö jɛn kuäär yɛn ɛnɔmɔ. La dee riet ɛmɛ kɛ kui̱ kä ɣöö yɛn ɛ wi̱i̱nä. La nɛɛn ri̱wdun ti ŋuan ni kɛn gɔ̱rkɛ kä social media ci bɛl yɛn a. Lakin kɔn la kɔn rɔ̱dan ɛ ŋäc ni ɛmɛ ku kɔn te ni te mɛ kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw. La ŋäckɛ jɛ ɣöö gat ŋaŋ ma ŋa̱k ɛmɛ derɛ kuäär jɛ. Kä gat ŋa̱k ɛmɛ cɛ kuäär dee jɛ. Lakin kuäär ti kɔn i̱ jɛ kɛ kɔɔr wur mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit kɛ kuäär i̱ cäni. Mi luäŋ inaaw kɛ näk kä luäŋ inaaw kɛ luɔm. A ji̱n buɔ̱n luɔm. Ɛ luäŋ inaaw kɛ luɔm, ɛ luäŋ inaaw kɛ gɔny kä. Kuth inaaw kä kam ni kiɛn ɛ bi naar ɛ wä näk kä community. La Salva yak kä puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö min lät rɛy wec kä South Sudan cɛ ilät kɛ gɔ̱a̱r. Kɛ ri̱wdiɛn diaal tin diaal kɔn. Kɛ ti lät kɛ certificate ni la nyin English language ni. Cikɛ gɔ̱a̱r kɛ English language gua̱thni diaal kɔn cikɛ gɔ̱a̱r thil ri̱wdiɛn diaal thil ram mi ci degree la wi̱i̱dɛ. Ŋuan kuayɛ lɛ la̱r näpɛ mɛ. A ɣöö kɛnɛ ti tɔ̱ cikɛ nɛy dee jiɛɛn gua̱a̱k kua̱nan tekɛ thi̱n baaŋ. Cikɛ bi mär jiɛɛn bikɛ jiɛɛn ba yɛ wä guiyɛ kɛn yɛn dhɔrdan cɛ da̱ŋ. A ɣöö ci dhɔrdan da̱ŋ tämɛ ree ben ni kuändiɛn. Cuarɛ kɛ la muɔyɛ kɛ nɔk a bial a rual kɛ ciötdiɛn kɛ ɣöö kɛn ɛn tämɛ ya̱a̱k tin diaal kɔn tekä Jubɛ ti la gaat Nuääri. Kɛn ya̱a̱k tin diaal kɔn ti la politician kɔn in jiöök ti kɔn. Especially kɔn ji̱ kuecä mɛ. Bä ruac kɛ kɔn ji̱ kuecä mɛ. A kuɛ tɛm ni kui̱ Nathɛr rɛy lɔɔkä. Kɛn ya̱a̱k kɔn in tämɛ mi ci na rual kɛ ciötdiɛn la ka wa rep kɛ position ni. Ji̱ ɣöö yɛ ɣöö thilɛ yɛ raan. Ŋäcni rɔ ji̱ lɔaac te raar ɔn tämɛ lɔaac te cäŋɔ. Ji̱ lɔaac li̱wɔ. A jɛn ji̱ lɔaac. A ji̱ ti ram mi ŋot kɛ ciöt lɔɔkä. Cu te kɔn in te wanɛ mɔ. Ca ciöt lɔɔkä ca päl ruëë kɛn. Kɛ position ni kiɛn kɔn tekɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö mi wä kɛ ɣöö luny raar rɛy kä nɔmɔ. A bikɛ bä raar ciɛ bi kuäär yɛn ɛmɔ bɛ thil bɛ jiɛɛn ɛmɔ bɛ rɔ ɛ cäŋ bɛ rɔ ciɛnyɔ. Kɛn pa̱nykiɛn tɛkɛ ram mi ci bi mɔc wä kɔam. Tɛkɛ ram mi ci bi wä kɔam mi ci rɔɔdɛ ŋa̱r ŋa̱r. Nikɛ ti kɔn ɛ lät ɛ kä community dan. Kɛ ram mi ŋäc kɔn ɛ puc ɛ ɣöö ram ɛ cɛ dee mɛ raar kuäär duŋdɛ ɣöö jɛn käp thil päni jɛ. Kɛ ɣöö luäŋ ɛ lätni, luäŋ ɛ nyin thil pä kɛ lätni. Yɛn thilɛ yɛ luaapdädiɛn kä lɔkdä kɔn te kä Jubɛ la rɛl riet ɛmɛ kɛ nɛy diaal ɛ kɔn tin gɔ̱r tin bɛl kɛ wur mi cɔal kɛ di nääy. Ɛn raan la tɛkɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ mi lätdɛ politic kä jɛ. Ciɛ jɛn di nääy mɛ dan nɛ cɛ ben ala mɛ ca kuany ala governor dhɔr mi cɔal kɛ Jɔŋlei riet tɛ kɔn ila latdɛ riet ti dho̱dho̱ ti la riet guäthä. Ala wa wur mi wäth. Ci kɔn diaal ŋa̱c ɣöö di nääy ɛ wur mi wäth dhɔran. Ŋäc kɔn diaal ɛnɔ. Lakin thilɛ gat kɛl bi ciek kɛ Tut Kɛw kɛ luaak kä yɛ Lɔw. A lar yɛn i̱ gɔaa thilɛ gat kɛl bi ciek kɛ Tut Kɛw. Mi biɛ mɛ ilar i̱ bä lät ɛmɔ ji̱n wur mi cɔal kɛ Salva Kiir mi jiääk. Thilɛ gat kɛl mi biɛ mɛ ilar kä kɛn in diaal kɔn in te kä Jubɛ. Mi biɛ mɛ ilar ɣöö nɛnɛ i̱ ŋän ba lar yɛn ɛmɛ cäŋ wakä thi̱n jɛn a wakä thi̱n jɛn thilɛ jɛ. Tëë diaal tëë kɔn ilat kɛn a dhi nööni ɛ liak. Liak kɛn ni rɔɔdiɛn kɛ ɣöö kɛn bikɛ kulɛ ben nhial banɛ kɛ nɛn. Ciekɛ mëë canɛ li̱w kɛ lua̱t kɛ di nööi kɛ ŋuath ɛ bäär ëëdan. Canɛ li̱w kɛ lua̱t kɛ jɛn di nööi liŋ ni ɣöö gat yiëël ɛ wut. Gat yiëël di nööi dee nɛmɛ luäŋ kɛ lätni. La̱rä ni yiëë läärä ɣöö ti diaal ɛ kɔn ca mämdiɛn jiɛ. Ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ni kɛn. Ci kɛn ɛ go̱o̱r ɛ tämɛ la raan ɛ go̱o̱r ɛ go̱o̱r ni rɔɔdɛ mäthni kä South Sudan. Ni kɛn ɛ go̱o̱r ni rɔ mäthni. Kän kɛn ɛ ni ŋa̱c ciɛ kän kɛn ɛ ni ŋi̱i̱c. Ɛ ɣöö min te wanɛ mɔ ciɛ kumɛ. Kän kɛn ni ŋa̱c kä kän kɛn ni ŋi̱i̱c. Ɛ ɣöö min te wanɛ mɔ ciɛ kumɛ. Jɛn bä ɛ cieŋ bä la daap bi kɛn gaat ɛ la wäl. Lakin tɛkɛ gat mi la diɛɛr kɛ lia̱a̱ ciɛ mani. Ɛ mi ci man li̱w kɛn ɛ gua̱l la cɔɔl ɛ rɔɔdɛ rɛɛ. Gatdä mɔ ɛ jɛn gatdä nan ɛ ŋäc bɛy dapä. Kä gatdä la pem ni ɣöö ca man mɔl bɛ nɛn kä kɛ dueeli ca mɔl bɛ wi̱i̱ kɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ kä run bɛ thil puɔ̱nydɛ. Gatdä mɔ ɛ gatdä nan ɛ gat mi selfie. Ciɛ gat mi dee mɛ diɛɛr ɛ ɣöö i̱ thok duëël maar i̱ ba lo̱c cuŋ ɛ ba raan i̱ run. So jɛn ta̱a̱ mɛ ciek kɛ ta̱a̱ nɛn kɔn la politician kun. Mun ni ɣöö jɛn mi cia kan nɛn a cikɛ la ruackɛ. Guanan tekɛ thi̱n kɛ ɣöö liak kɛ rɔ̱diɛn ci do̱r a kut ci do̱r a dɛ. Jɛn nak ni celebration. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ ku pa̱a̱th. Ni mänkiɛn ni nyietkiɛn. Kä ti diaal kɔn te kä Jubɛ kɛn diaal ri̱wdiɛn diaal ni wanɛ kɛn. Cikɛ nɛɛkun. Cikɛ nɛɛkun. Kɔn yɛ mi ti kɔn ciɛ kɛ kɔn mëëdan ŋän pay jiɛn kä Nairobi. Kɛ jɛn pay diɔ̱k ɛmɛ cieŋ kä 13 bä kulɛ tekɛ ruɔ̱n kä UK. Mëëdan ɛ ta̱a̱ kä Nairobi tɛkɛ tha̱a̱ŋ dho̱r ti ji̱kiɛn MP ni kä tha̱a̱ŋkiɛn pa̱nykiɛn kɛ ministers. Kä ni dhɔran kueckɛ ni jɛ gal lɔ kä cäŋ ca gal lɔ kä ti duel gɔ̱rä ci na wä dhɔrɛ. Mi wä na wä dhɔrɛ ni pa̱ny köönɛ cɛ kɛ ŋun. Cɛ kɛ ŋunɛ kä nɛy ti tɔ̱ kä nɛy ti kɔn ca rɔ ŋuɔ̱th Salva Kiir Mayardit. Bä yɛ lar ɣöö rɛy lɔ kä mi nan ɛ wä cɛ da̱a̱k ɛ ria̱ŋ kä gaat kɔn tin jiöök. Ciɛ jɛn ɛ ria̱ŋ kä jiöök ti kɔn ɛ te kä Jubɛ. Cuarɛ ciöt kiɛ la wiak ka̱m raar bia kɛ wä la kä social media. Ɛ bia wä ruac kɛ ciöt yɛn ŋak i̱ ŋu mi derɛ ŋu car. Kä jɛn cɛ yɛ tha̱a̱ŋ rɛy bä wä lieth. Ɛ latdɛ ciɛ latdɛ. Ciɛ latdɛ. Mi luni ɣöö mi lät yɛnɛ a wakɛ yɛn duaar. A ɣöö lar yɛnɛ ca nɛy bi ya a wakɛ yɛn duaar. A wa kän yɛn gɔ̱a̱r. Okay. A wakɛ yɛn duaar a wa kän yɛn gɔ̱a̱r. Mi cɛ kua̱c jɛ nɔmɔ ciö lɔɔkä ja puɔ̱nydun. An ɛ gɛ lɔɔkä mi li̱w rɛy ɛn walɛ kɛ ɣöö lar jɛ i̱ rɛy lɔɔkä nɔmɔ yië munda. A jɛn ji̱n lɔaaŋ di̱el. Palɛ ya table ɛmɛ bɛ rɔ ri̱n walɛ. A la table ɛmɛ bɛ rɔ ri̱n walɛ. Bɛ rɔ turn down walɛ bikɛ can kɛ nɛy ti diaal ɛ ti Kuoth ɣän te nhial ɔ. Mi wä kɔn wä tëk kɔn nɛy ti diaal ɛ ti. Kuay kɔn te bi wä tëk tɔ. Banɛ wä lar one day. Ciɛ jɛn. Ŋän ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gar ba ŋuɔ̱t go̱k ɛ yɔ̱ŋ ɛnan. Kɛ ɣöö dho̱l ɛnan ɛ yɔ̱ŋ. Tëëkɛ riet ti cɛ lat ɛ walɛ te cä rɔ pal piny kɛ video dɛ mɛ cɛ liŋ ɛ walɛ. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ riet kɛ ko̱r tëëkɛ ti go̱o̱r cɛ lat. Cɛ lar gɔaa wee yɛn ɛ ti kɔn i̱ cɔal kɛ lo̱o̱ ko̱r i̱ cia tɛɛr ka̱n a tɛɛr gua̱n ti gööl. Ka̱n a tɛɛr kä Pangak kä ka̱n a tɛɛr kä ro̱l ji̱ käny. Kä thok puc ko̱r nɛn i̱ cia tɛɛr yɛn gaat di nääi. Dee nɛn i̱ ca nɔŋ yɛ ci jɛn dee yɛ ca naŋ rɛy dhɔaaran kä Nasir. Nasir lia̱a̱dɛ di̱t ɛ kɛ nhial. Ci jɛn dee yɛ ca naŋ thi̱n dee yɛ ca naŋ dhɔran kä Nasir a Bucok kɛnɛ Agwelek. Kɛ kɛn dee ca naŋ ka̱n dee Jinub Sudan ni ca ŋi̱i̱c kɛ ɣöö dee nyieny ni kɛ Uganda ciɛ dee nyieny ni jɛn kɛ wec mi dɔ̱diɛn ka̱n ɛ naŋ. Ka̱n ɛ naŋ ka̱n ɛ naŋ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ ka̱n ɛ naŋ kä Pangak. Ka̱n ɛ naŋ kä Pangak. Mi naŋ kɛ jɛ rɛy lɔɔkä jɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ lɔw cikɛ easy people. Ciɛ dhɔr rɛy lɔɔkä ciɛ easy. A kɛl mi moc ŋä kɛ ɣöö ŋän kuɛŋ a mɛk proud today. Kɛ ɣöö mi cäŋ cikɛ cop ni gua̱n ɛn a cikɛ cop thi̱n cikɛ cop kɛ ɣöö kɛ yɛn nyuan. Cia bɛldun cia tuay kä cia muɔ̱ndun cia gaŋ. Ciɛ jɛn. A kɛl mi ci yɛ dee moc kɛ ruaacni kɛ nɛy ti ca yɛ kɔakɛn. Ŋän ci lɔcdan wëë likɛ tämɛ ciɛ te kɔn kɛ raan kä Jubɛ. Kɛ ɣöö kä ŋa̱a̱ lɔɔk kä ɣöö ba dhɔr mi cɔal kɛ Nyirɔli ba bä mëëdan kɛ riey nhial. Ɛ bɛ nɛy tëë kɔn wä kuɔ̱nydɛ kän kɔn pa̱nykiɛn nɛn muun. Tha̱a̱nyɛ ŋa̱a̱ lɔɔkä. Tha̱a̱nyɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ kɛnɛ gurupdɛ. Kɛ ɣöö kɛn bɛ rɛy Jubɛ bä kɛ ji̱ tɛ̈ri tekɛ tɛ̈ri kärɔɔdiɛn. Ciɛ jɛn tekɛ tɛ̈ri kärɔ̱. Nyiɛr kɛ rɔɔdiɛn rɛy politic. Ɛ riɛk mëë cɛ wä kuäärä tëëkɛ ni kɔ̱kiɛn te jɔɔdɛ ti lo̱kɛ jɛ. Kä tëë te jɔɔd rikä kɛ kɛn dee kɔn ɛ cua lɔ kulɛ wä kuäärä ilɔkä la wä jɛn ca rɔ kulɛ jiɛn i̱ kualɛ thuk. Ciɛ jɛn. Ɛ kɛn ɛ cua lɔ kulɛ wä kuäärä ilɔkä cukɛ kulɛ jiɛn cua riek wä thany kä Salva. Ɛ go̱o̱r ji̱n wä bä wä na ba kulɛ wä bä wä na Riɛk Ga̱a̱c ciɛ riek mɛ bä kɔn. Bä wä group dɔ̱diɛn ɛ te piny ŋäc kɔn diaal ɛn nɔmɔ kɔn gaa lɔkä diaal. Mi cia yɛ ŋäc kɛ ŋäc nyandɛ wä ŋa̱c jɛ. Ŋa̱c jɛ nɛy tëë kɔn ɛ tha̱a̱ny kä jɛ ɣöö ba na bä kä Wuror. Kä nɛy tëë kɔn tëë bä kä na te gaat Wuror rɛydiɛn. Kä nɛy tëë kɔn ɛ wa na bä kä Nyirɔl te gaat Nyirɔl rɛydiɛn. Ti gaat kä Riɛk Ga̱a̱c. Ciɛ jɛn. Muruni ɣöö kɛn tëër kɛ ni kuänɛ kɛn. Tëër kɛ ni kuänɛ kɛn. Kɛ nɛy ti ci li̱w rɛy ni jɛ nan tekɛ thi̱n. Ruacni ŋän kɛ lɔw ti la caap. Ɛ ɣöö ji̱n lo̱a̱ ti gua̱a̱th ɛmɛ ti thi̱n a table bä rɔ ri̱t ni walɛ. Bi gua̱a̱th cop kɛ kui̱ kɛ bi table rɔɔdɛ ri̱t. An mi wee rɔɔdɛ wä ri̱t kɛnɛ ti ti ba jiääkdɛ ba ŋa̱c ɛ kɛn. La̱r ni yɛ la̱r ɛ ɣöö bä mɛ tet gua̱a̱th diaal ɛ kɔn te yɛn thi̱n. Cuarɛ rɔɔdun märi nyɔk kɛ ruac ca̱rɛ bia ruac ɛ ŋa̱ kɛnɛ ŋa̱ kɛn diaal a liak kɛn rɔ mɛl a yɛn ka nɛn kä social media. Bi raan ruac bi waŋdɛ wee tep. I̱ tɛɛkɛ mi dee luäŋ kɛ leni kä Jinub Sudan. No, pɛl rɔ̱diɛn position ni kä Salva. Pɛl rɔ̱diɛn position ni. Kä nyin pua̱ny ran ala raan ala jɛn ala jɛn ala jɛn ala duel man. Ciɛ jɛn cikɛ nyin lɔɔkä diaal ca leni lɔɔkä. Ca leni lɔɔkä. Liɛŋɛ jɛ a gɔaa ca leni lɔɔkä. Ɛn tëë diaal ɛ kɔn ɛn tëë la ruac kä social media. Ŋäc nyandɛ ɔmɛ ŋa̱c ɛ jɛn i̱ gɔaa. La wal liɛn rɔɔdiɛn. Ba kä nɛn Jinub Sudan. Ba kä nɛn ram mi go̱o̱r jɛ wä dee cɔl tekɛ ram mi bum. Kä kɛ naakun. Mëë ci wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw a ɣɔn panä jɛ mëë ca ɣɔn ɛ kɛn kɛnɛ jɛn Salva Kiir Mayardit. Tut Kɛw tëë kɛ wut yɛn mi ci ruac kɛ wee ciɛ diɛl buli. Lakin jɛn mi̱i̱th buli ti cam ŋäc jɛ dee ciɛn ɛ kɛn. A jɛn Bol Kɛl rɛy ja̱a̱n buli mi ci mi gɔaa lat. Mäni ni yɛ ma kalɛ wa̱a̱dɛ mɛ jiɛc mɛ wä lɔw nä. Jiɛc ɛ cuɛ jiɛn ɛ la ɣöö jɛn cua pal wä gaa lɔkä. Gaat Bol Cäär cua ma kal pal wä la wä wɛ gua̱nikiɛn kɛ mänkiɛn kɛ dɔɔŋkiɛn wɛ kɛ ŋuɔ̱t. Walay kɛn ja̱a̱ŋ buli. Kɛ ja̱a̱ŋ ti gɔw cikɛ ciek kɛ ja̱a̱ŋ lɔkä. Cikɛ ciek kɛ ja̱a̱ŋ lɔkä. Ja̱a̱ŋ lɔkä kɛnɛ tɛɛrkiɛn ca dhɔl lɔkä cɔt piny ɛ kɛn kän kɛ dual kɛ te kɛ ruɔm ɛ ca rɔm kɛ lɔw. Kän kɛ dual kɛ ruɔm ɛ ca rɔm kɛ lɔw. Tut Kɛw mɛ wa ci wur mi cɔal kɛ Salva kä kua mɔc ni jɛ kɛ ŋa̱t kɛ kɛn. Ɛ kɛ naar a thok dak kuap mat thi̱n kɛ ɣöö ca jiɛc ca gɔ̱r kɛ warɛgak mi ca gɔ̱r kɛ warɛgak la ruac ɛ thi̱n. Kɛ ɣöö run ŋuɔ̱t ran wee liŋ jɛ ni ba warɛgak dee ka̱m raar. Mi run i̱ ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Salva cɛ duɔl kɛ jɛ ca jiök ɣöö nɛy ti̱ti̱ ca na wä nääkɛ ala ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ciɛ raan. Duŋdɛ ɣöö ja̱ŋ a raan. Cia ma ka̱n mɛ nɛn. Nuɔ̱ɔ̱r ciɛ raan duŋdɛ ɣöö ja̱ŋ a raan. Mëë ci gaan Mayɔm wä cua nɛy ti jɛ naan diɔ̱k nɛy daan diɔ̱k. Nɛy ti jɛ naan diɔ̱k, yes, kɛ ɣöö mi wa commissioner diɛn wa mat thi̱n ba la jɛrɛw. Nɛy ti jɛ naan diɔ̱k mëë ca kɛ wä nä. Cua tha̱a̱ŋkiɛn yiëë lia̱a̱y, cua tha̱a̱ŋkiɛn yiëë lia̱a̱y kɛ ki̱ni. Lia̱a̱y diaal, cua lia̱a̱y diaal te kä thuk. Thɔr mi cɔal kä Abiemnɔm cua kä wä dee, cua kä dee, mëë ca kä dee kä kɛn, cua kä wä la̱r rɛy kɔ̱uni. Tëë diaal ɛ kɔn kɛ lia̱a̱y. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wä kɛ la cam ana kɛn. Kɛ lia̱a̱y na tëë ca wä cam ɛ kɛn kam dhɔr mi cɔal kɛ Yirol kɛnɛ Rumbek. Nɛy tëë kɔn ɛ ya wä cam kɛn dee ni Jinub Sudan diaal jɛn gua̱a̱th thuɔ̱k kɛ thi̱n ɛ kɛn. Wäthkiɛn kɛ cɔwkiɛn cua kä wä nööŋ cua bä mat thi̱n. I̱ ca na ji̱ Mayɔm. Mayɔm thimɛ yɛ la̱t. Mëë cikɛ wä wuɔ̱n Tut Kɛw puɔ̱nynɛ cua wä jiök ɛ wur mi cɔal kɛ Salva ca jiök ɛ Salva ji̱n ca naath ca kɛ nä. I̱ bi warɛgak biɛ thany. Bi warɛgak biɛ thany kɛ ba ji̱ Mayɔm ɛ bä wa i̱ Tut Kɛw lo̱k tun mo̱o̱k. Cɛ lo̱k. Cɛ lo̱k. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ cɛ mi̱th kɛɛl kɛ ji̱ Mayɔm ɛ pi̱ Mayɔm yɛ kɛ ma̱a̱th. Mun ni ɣöö cɛ mi ciek ɛmɛ la lat kɛ gat dee cɛ lat. Cɛ Tut Kɛw ca salute gua̱n tɛ thi̱n kɛ ɣöö raan ni raandu. Mi tɛɛkɛ nɛy ti pua̱t kɛ bul kɛ gi̱eekiɛn kɛ ɣöö jɛn i̱ ca dhɔriɛn. Mi ca ku nɛn ala nɛn ɛ kɛ kɛn diaal mäni yɔ̱ŋ kɛn mäni di̱t wuɔ̱thɛ dan i̱ ciek kɛ yɔ̱ŋ. La bɛ raar ba nɛn ala ɣöö la gɔ̱rä kä mi ca li ŋuɛn ŋuɛn dɛ mi naan. Gɔ̱rä ala ɣöö jɛn kuɛ celebration la la̱t. Lɛ dee celebration kɛ ɣöö ci ji̱ köpɛ wä ja̱l kä tiɛk go̱o̱l. Lakin wec gua̱a̱r nan ŋä Nyandɔw Pal mi wɛ jal kä tiɛ gol kuɛ ŋä mɛk proud kän ŋän ci kä lɔcdä jiääk. Ko mi lual in ca nyuɔ̱th kɛ ŋa̱t jiökni la lar kɛ mama mua̱a̱ diaal. Thilɛ gua̱radiɛn mi ca jɛ thi̱n an ŋuɔ̱t ɛ yɛt. An tämɛ jɛn ca rɔ ku moc kɛ mi̱em rɔ kä känɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r känɛ ku kɔn thuɔ̱ɔ̱. Cɛ ku gɔaa puc ɛ täämɛ min ci rɔɔdɛ ku la̱t cɛ ku gɔaa kɛ ɣöö kɔn ji̱ South Sudan ci kɔn bilɛ niɛn. Kɛnɛ bilɛ niɛn. Banɛ ku teni rɛy köör. So ti ti kɛ kɛn plan ti kɔn ɛ lat kɛ yɛ lɔw ti kɔn ɛ la bɛl yɛn ti kɔn ɛ te kä Jubɛ, ti kɔn ɛ te kä Jubɛ. Kɛ ti ca rɛ ŋäc kɛ ɣöö bi raan pek dueelɛ. A wa tëë kɛ wur kɛl mi ci kɔn ruac. Wur kɛl yɛ lar nɛnɛ. Kuɛ gat guɔ̱n kɛ kɛn kuɛ kɛ lɛ tuɔ. Yɛ kɛ jiök ŋu mi bia com ni nɛy. Kɔn ɛ ciekdä ci nɛy wä nhiam. Ciekdä ɛ MP. Ŋän ɛ ŋät ɛ mi ta̱a̱ kä ŋät ɛ kä ɛ ŋän kuäär. Kɔn cakɛ jor kɛ la ci nɛy la billionaire cɛ rɛy mɛ com a lia̱a̱da. Mɛ ca liŋ ɛ history na mɛ ca nhial liɛ cɛ wee cikɛ li̱w cuŋä. Ko̱r yɛn ɛ bä ci ram raan cɛ dee lar. A cäŋ ci kuan ni ric mi cä riŋu. La jiɛk jɛ kɛn iri ci li̱w cuŋä kɛn diaal pua̱nykiɛn thim tekɛ. Cuarɛ bia raar bia kɛ wä cɔl kɛ wä cɔl idiɛn mi wiaa kɛ wä cɔl bia picture ni kiɛn bia kɛ cia. A bia ka lath a kä social media mɔ yɛn kɛ kɛ nɔk. Kɛnɛ dee lɛ wä wa nänä. Ŋä yɛnɛ cuarɛ kɛ bi moc ɣöö ba kɛ lɛ wä nä ba ŋuam bi cakɛ bi nä nhiamdan. Dee gɔaa ni wä dee kɛ nä kɔn dee gɔaa ni wä dee kɔn gɔɔ cieŋ jiök gɔaa ni wec mi te jiök. Gɔaa ni wec mi te jiök ran a ci ma jiök cieŋ ŋuan. Gɔaa ni wec mi tekɛ jiök kɛ ji̱ raan mi ci rɔɔdu yar kɛ mundu. Gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö bi cuuc rɛy muɔ̱ɔ̱ndu gɔaa ni tëk ɛlɔ̱ŋ. Ti diaal puɔ̱t tëk kɛ ciɛ maari gɔaa ni tëk. Ciɛ jɛn raan mi cɛ ilɛt kä mi jiök gɔaa ni ɣöö jɛn nyɛ tëk. Kɛ ɣöö bɛ ji̱ kulɛ nɛn ruun mi wi̱i̱ success. Bɛ kula ga̱a̱c ɛ jɛn ŋa̱k ɛ danɛ nɔmɔ. Gɔaa ɛ lɔ̱ŋ ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi tëk kɛ ram mi lät ji̱ kä mi jiök gɔaa ni tëkdɛ. Thilɛ yɛ raan ti diaal ɛ kɔn kɛ ti go̱o̱r ɣän ni kuändiɛn mi ca raan wä jiök ni kä mänkiɛn. Ni kä mänkiɛn mi ca raan jiök ɛ thil päŋ ɣän bi ka̱m nɛmɛ wala ni nɛmɛ derɛ lat. Li̱pɛ lön wä ci raan gat cɔt kɛ nac maŋ kɛ män cieŋ mi ci gat dap la dualɛ ɣöö dee gat li̱w. La dualɛ li̱a̱ gatdä. Kɛn diaal ɛ kɔn ni mänkun ni ŋunikiɛn thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi tëë wi̱cɛ ca guiy ni mi̱eth ɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn mi wa wä jiɛn kuäärä ɣä cä bia can. I̱ kɛn ni jɛn mi wuɔ candiɛn ɛn ɛmɛ lakin ciɛ jɛn wuɔ candiɛn ti te kä Jinub. Ŋot ɛ kuakiɛn diaal kɔn bikɛ riaw Junub banɛ tuuk. Banɛ wä tuuk ni kä zero. Kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛn kɛ kɛn kɔn kualɛ cieŋ a jiäk. La̱r ni yɛ lär yɛ lɔ woc a raar ci nyɔk bä raar. A raar ci nyɔk bä raar bɛ wee ŋa̱l ci nɛmɛ cu ti̱n no, no. Nɛy ti kɔn cikɛ nɛ kɔn. Nɛy ti kɔn cikɛ nɛ kɔn. Ni cieŋ a ca wuröör ca bä. Ni mëë ca wuröör ca bä. Kɛ siasa kɛ ɣöö jɛn ba wec ci kuäär riɛk ga̱a̱c cɛ jiääk. Kɛ nɛy tëë kɔn ɛ thany kɛ lia̱a̱ wuröör kɛ gaat wuröör. Nɛy tëë kɔn tëë bo̱k kä nyirol kɛ gaat wuröör a kɛ gaat nyirol. Ŋa̱cɛ ni ciötkiɛn ŋa̱c nyaŋ dɔ̱ pal duundɛ wä cɛ bi reveal today. Ŋa̱cɛ ni ciötkiɛn kɛn tëë kɔn ɛ thany kɛ lia̱a̱ ɛ danɛ pay wä. Tëë bo̱k kɛ naath ɛ kɛn. Kɛ jɛn tuk run ɛnɛ mɛ ŋa̱cɛ ni ciötkiɛn ciɛ riɛk ga̱a̱c. Kɛ nɛy tëë tekä against riɛk. But ɛ jɛn group ɛ kɛɛl ɔ. Cikɛ ji̱ maarä dan kɛ diaal kä kɛnɛ tëë nyieeny wi̱i̱ cɔ̱k kä mi ca kui̱n. Dee yɛn ɛ guiy tɔ̱rɔ kɛ naath. Dee yɛn kɛ guiy kɛn tɔ̱rɔ kɛ naath cikɛ naath. Kuɛ kɛ päl. Cuarɛ lɛ burkɛ mi bia wiɛ i̱ deny, i̱ deny, deny ŋukä. Deny ciɛ deny dun ni ciɛ ŋäcdan ɛ cɛ wä rɛy. Ɛ cɛ loc rɛy. Ca wä pɛl gua̱a̱dan te deny ciɛ deny dun. An ŋɛɛny dee mi nan ciɛ ŋɛɛny mi cuali wä bɛ yɛ ɣɔr kɛ jɛ. Ci ŋɛɛny ni jɛn. Liaw ni rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ ti dee dan. Kɛ ɣöö bia kulɛ cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ mɛk ɛ gabana kä Jɔŋlei. La la raan duɔ̱ɔ̱rɛ ba liŋ ɛn cäŋ ba nä. Ni ɛŋɛ nyandɛ wä ciek ɛmɛn te mi ca wen ɛnɛ ba lɔw nä. Rɛy ŋa̱t kä mi nan dee ba raar kɛ wi̱i̱ wi̱i̱. Ŋä nyandɛ wä ciek ka ci ruac ɛ kɛ ta̱a̱ kä UK. Mi ta̱a̱ rɛy kumɛ nɔmɔ ta̱a̱ kɛ kɔm ɛn tämɛ kä tɛmɛ näk lɔw dee ba raar. Ŋä dee ba raar. Dee ba raar a ba la̱r jɛn thil pek wä cakɛ bi näk lɔw mi tɛmɛ lɛlɛ lɛlɛ. Dee jiɔ lɛlɛ cäŋ ba ŋä näk kɔ ŋa̱c jɛ wä lia̱a̱dä ŋä nyandɛ wä kɛl kɛ ruadä. Lia̱a̱dä ciɛ jɛn a dee ŋu lɛr rɛy lɔkä mi di̱i̱dan. Lakin cuarɛ nyɔ ba raar yɛn iti kɔn la gɔr kä social media kɛ ciötkiɛn cuarɛ ciötkiɛn la kuɛ mention. The more cia kɛ mention the more ba position wä nyɔ jiäk kɛn kä kumɛ Jinub Sudan. Ɛ riɛmdan kua camɛ kɛn kɛ kɔn ya kɔn thany rɛy bä li̱w guɛy ŋä gɔaa cuarɛ ŋä guiy jiäk guɛy ŋä gɔaa. Yɛn tin diaal a kɔn ti la politician ni lɔkä. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö thilɛ kɔ politician ni. Teni ji̱ mi̱eth thi̱n ala ji̱ kɛ la ɣööni. Ti ŋäc raan ɛ gɔaa ɣöö mi wa wä jiɛn kä position kuäärä thil pɛmɛ thilɛ mi bi ŋäc nyɔ nɔŋ nhial. Di̱i̱dun diaal te ko̱o̱k kɛ ni certificate ni kɛn kä Nairobi. Ko̱o̱k kɛ ni certificate ni kɛn kɛ wä duel gɔ̱rä. Jɛn ca̱a̱n wä ni tekɛ yɛ. Ŋa̱cnɛ yɛ. Rɛy lɔkä Canada ŋot ɛ yɛt cäŋ cikɛ cop thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ ŋot ɛ Canada. Ko̱mi ŋot kɛ tëëkä kɛ lɔw di kɔn mäni kɛl kɛl te dɔɔr ti ba rɛy lɔkä nyɔ yiɛth piny ɛ kɛn. Wa tɛ da̱ŋ mi ci kɔn mɛn tɛ wur kɛl mɛ ciɛ yɔt kä pan. Cäŋ jɛ nyandɛ wä yiey ku bä piny mɛ ci ruac ci ŋɛɛny ɛ cu ŋɛɛny. Rɛy lɔkä nɔmɔ tɛ da̱ŋ mi ci kɔn mɛn thi̱n mɛ dan cu män wä dam ni wuɔth ni jiɛn. Kä cua la̱t. Ɛn ni ɣöö yɛn nɛy ti kɔn la caap tin kɔn jiök kä ba dhɔrun cua̱th a cua̱thkɛ kɛ ɣöö thilɛ ya pa̱ny mɛn i̱ cia täth. A cua̱thkɛ. Gɔaa ni jɛn ɣöö ba cua̱th dhɔrun dhen ɣöö jɛn ba yɛ bänä. Gɔaa ni jɛn ji̱n ciek ɛmɔ ba pɛl ɔ ɛ ɣöö ber cieendu. Ɛ ɣöö ba yɛ bɛ luɔm ɛ wur jäŋä. Cuarɛ kɔn däp kuay juri. Yɛn män ti kɔn i̱ cɔal kɛ män köpɛ cuarɛ nhɔk bia dap kɛ kɛn jiök ɔ tɔ. Kɛ cäŋ lo̱o̱ kɛ la pua̱th kɛ ji̱ kɛn ba ji̱ käpɛ kɛn. Cuarɛ luny rɛy wec kä köpɛ mi thilɛ buɔ̱m ni diɛn mi ci bɛ rɛy. Jɛn a lar yɛn amɔ ti ci kɛn kɔn a bä nɔ raar kɛ jɛn gɔaa duŋ tiɛn bä ruac ɔ kɔ ga̱a̱ raar ɛn ɣöö ɛn tämɛ ruac bɛ kuɛ̈k kä media mäth kɛ ɣöö ɣän. Tɛɛkɛ ti ŋuan ti göörä ɣöö bakɔ lɛ la̱t piny ɛn täämɛ tɛɛ ti ŋuan ti ba lɛ la̱t piny. Tɛɛkɛ ti ŋuan ti ba lɛ la̱t kɛ piny. Tɛɛkɛ ti ŋuan ti ba lɛ la̱t kɛ piny ala cieŋ cɛ wä jiɔam. Kä jiɔam ɛnan te thi̱n go̱r kɛ jɛ ɣöö bi na lɛ nyuur thi̱n. Mi cä kään ɛ cä bɛ raar ka̱n bɛ raar kä social media yɛn ɛ kä diaal. La ŋa̱c jɛ ɣöö gɔw kɔn. La ŋa̱c jɛ ɣöö gɔw kɔn. So ti ti kɛn kɔn ɛ bɛ nɔ raar Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. Ɛ yɛn diaal puɔth ɛ kä yɛn diaal gaŋɛ. Thilɛ mɛ bee kɛ pɛɛ. Nuɔ̱ɔ̱r bil thilɛ mɛ bee pɛɛ. Kuäni diaal kɔn te kɔn thi̱n banɛ wi̱c jan jiɛc banɛ wä bä kamɛ nɛmɛ. Kä mi wä kɔn wi̱c jan wä jiɛc nhial inɛnɛ. Bi jiääkdɛ bal kä ram mi ci kɔn lät kä ti jiɛn tämɛ. Tɛ lɔcdä lɔ̱ŋ wec a tit kɔn lät kä kɔn kɛ kɔn te kɔn kɛ päl kä mi di̱i̱t. La nuɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r a päl cäŋɛ mi jiääk bɛ päl.